L'Aeta Princo de Antoine de Saint-Exupéry con Claudia kai Vox la Voce. Saluton al ciui, ie mia capitro quin de l'Aeta Princo. Legas por mi Claudia kai post conatigios cu l'Aeta Princo kai li asteroido oni ancau ec conas la dramon de la Baobaboi. Capitro quin. Ciutage mi exciis ion pri la planedo, lia foriro cae lia voyagio. Tio ocasis tute tranquille per hazardai rimarcoi. Tiel la triantagon mi ecconis la tramon de la Baobaboi. Ancau ci foie tio ocasis danca la sciafeto, char subite, quasi o captita per grava dubo, l'Aeta Princo min demandis. Ciu vere, sciafoi, mangias arbustoin? Yes, estas vere. Ah, mi estas contenta. Mi ne comprenis, cial tiel multe gravas che sciafoi mangiu arbustoin, sed l'Aeta Princo aldonis. Secve, anca o baobaboin ili mangias, ciune? Mi attentigis la etan princon che baobaboi ne estas arbustoi, sed arboi grandai ciel pregeioi, cai ec se li comportus tutan aron da elefantoi, ili opene mangius unu solam baobabon. La ideo pri elefantoi ridigis la etan princon. Estus necesse metti ilin unui sur la aliain. Sed li sage rimarcis, antau ol farigi grandai, la baobaboi unue estas malgrandai. Giuste. Sed cial do viai sciafoi mangiu la malgrandain baobaboin? Li respondis al mi, no, men compreneble. Quasi utemus pri io tutte evidenta. Cai mi devis multe zerbumi por compreni sola tium problemon. Cai effettive same ciel sur ciui planedoi, bonai cai malbonai herboi crescis sur la planeto dell'Aeta Princo. Do, el bonai semoi herboi, cai el malbonai semoi malbonai herboi. Sed la semoi estas nevideblai, ili dormas secrete en la grundo gis uno el ili ec havas la caprizon vecigi. Gi tiam meltirigas cae unue timemi directas alla suno ravan sen dangeran scioson. Se gi estas scioso de rafano au rosarbeto, oni povas lasi gin cresci ciel gi volas. Sed se temas prima il bona planto, oni devas gin el radicigi tui ciam oni reconis gin. Nu, sur la planedo de l'Aeta Princo estis terurai semoi, baobaboi! La grundo de la planedo estis dangere plena de ili. Se oni tro malfrue sorgas pri baobaboi, oni neniam plu povas forigi gin. Gi invadas la tutan planedon, gi traboras gin per sia i radicoi. Cai se la planedo estas tro malgranda, cai la baobaboi tro multai, ili crevigas gin. Tio estas demando pri disciplino, pli poste diris al mi la Aeta Princo. Ciam oni finis sian matenan toiletadon, oni devas zorge fari tiun de la planedo. Oni devas devigi sin regule el tiradi la baobaboin, tui ciam oni distingis ilin de rosarbetoi, al ciui ili multe similas ciam ili estas traiunai. Tio estas tre teda, tamen tre facila lavoro. Cai iun tagon li consilis che mi penu fari pritio belan desegnajon por effettive encapigi tion
alla infano e de mia planedo. Se ili iam voyagios, li diris al mi, tio eble utilos al ili, iu foie oni povas procrasti sian laboron, cae ne gravas, sed se temas pri baobaboi, ciam ocasos catastrofo. Mi conis planedon sur cio logis mallaboremulo, li malatentis tri arbustoin. Lau indicoi della eta princo, mi dessegnis tion planedon. Mine multe sciatas, paroli con moralista tono, sed la dangero della baobaboi estas tiom malmulte conata, cae la riscoi por tiu ciu voieraras sur asteroido tiel multe considerindai, che ci foie mi excepte forlassas mian reservigemon. Mi diras, infanoi, attentu la baobaboin. Pur averti mia in amico in prittiu neconata dangero, chiu prescau trafis ilin cae min mem, mi tiom multe prisorgis tiun desegnon. La leziono, chiun mi donis, multe valoris. Eble, vi demando svin, chial en citiu libro ne estas aliai desegnoi tiel grandiosai, chiel la desegno della baobaboi? La respondo, ja, estas simpla. Mi provis, sed mi ne povis successi. Ciam mi desegnis la baobaboin, mi estis pelata de urgio sento. Dankon Claudia, cae gis la venonta semaino, cu la sessa capitro. La eta princo, de Antoine de Saint-Exupéry, con Claudia, cae vox la voce.